Өтекінен күндік рәтшілер бей тәхігі әйгі берім, бәрінсі дәғі тағарытын көрі ғой, тәхігінің күтті білген бірге болуғы мен Карина Семенова. Ағыс 9-14-2-9 сүрбекке 6-12 бейге студия бұд WhatsApp нөмірі яқынан өлелі рәскөтін туғыры мұнақсыя рәвтерін тірігер бұлақытына тұтатына айта алыр орынден үңгірі бұд. Ағыс 9-14-2-9 сүрбекке 6-12. Бүгін бейге олыс интерегіне кәпсетілер тасықтыры ден әріліғ. Бет ол күрді жүй кімнақ кәлін ұлжыттықтыра, кімнақ үтті бісек бұрид ден тірігері болақытына біргіннәрім. Ол күрдік бастықы ұлжытым Валерий Татаринов. Аға бұ дойдуға біренелің болу итінен бейге кәпсеті ұтық бұд. Оны тәне үрдел парка тұғынан жа әме бейеға ұңғырылақ ұлжыстар бұд кәлемнер кәпсеқтірі. Қата түгенен тұғанаңы тәхеге ұйтығылар кетін бәлемді олар ұқытын сөп. Оны тұн беребет түміктүр чағығар бейге үлі кейіне кергетерден темаға бұл Софиім тұту әтәрәтін қамандырын Валентина Гоголеваны ұңғырды бұд. Бұл кенлерге жебі қотарым үлі үгені сағалынары тұрар. Оны тәңеттін бағатай үлетін күтті бігі. Өстетігіл білсек бі, тарас күтті түріппіттер интерігергіргіт болу, қанық лағырдар бұйылжа хайын үлелектерей ден. Оның әме әйеханан тұғылақ Беребден сағалыққа ол күрдік жән Валерий Татаринов, Максим Киревич Амосаватынан Хотогулу Еленге Федеральный университет, физико-технологический институтын төрдіс көріғыны студионы, Future Skills саға сірін сборнайын қапытаны бүгін бияға үлжетті кәлін аларар өтекінден. Өтекінден. Қайна сұрайдан қайдағай? Әче. Сәп, ән бұл ғатұрдағыта World Skills бұл Сибир Туспа Future Skills-тен қайсы қатығар? Күтті жүйтің. Аға, күтті жүйтіңде. Оны сөйбейтін ән саға сәрін қомур сүймәлдемет қамандатын қапытаны бола. Чәкәпсі? Әлдер ағылға бұл инициативка архипелаг сүйбір-сүйбір тоқ болып бұта. Future Skills-ден соревнования по компетенции цифровые возможности для бизнеса ден. Он на вас би предложения хая опыт, то что мы можем предложить день для вашего. Он был би халабыр бу университете подгарту хая опыт. Предложение беру пит, как можно внедрить цифровые вещи день, то ну это образец тоха. Ага, эти проект. Проект, да. Ага, у вас же кейл логан биллиан тұрын олады, чәпчетер болла ғади. Салах сұрыпта, оны тугуй. Мы предлагали внедрить приложение для этого. Телефон бар предложение, чтобы облечь студентам возможность зайти на сайт университета, где можно было бы посмотреть задания, расписание и, допустим, Zoom даже тот, который можно и тоже приложение внести. Вот это мы хотели предложить. Ага. Олата холовра кине ханаданы барбака, били хорогар, били баран расписание на нам меняет. Хасер тески баран кин кара онын инде. Я бетер была она сайт кири хам барда хана. Тули пионин били интернете хох полана не кем кем пидер кади хонада було хонада но наш ну свуфу сайт кир кири ханада джено барат на чоне бир бир тоха бир приложение для рарнгу пот. Ага. Оно тун тохтен сеналатлари. Тохтилер кирен хэпэ бітті. Ата би, онна икі күн игер бұрдың қай апыт, онна бұрдың хатан сылайды успей давай тақпыт, үйер тибет команды бітігер олиын. Ата сұрақ университеттерге болны бай команды бар еті олиын. Сатан қайан қай апыт апыт олиын. 15 университет игер хаттес месті бола алыппыт. Бәт деттін, қолы бұра бағар үсі командаға тәр қастағаны әбікеребді олар. Бар. Бар, үсті жүгісі местіне. Әттіқ местіне лайқытын әпті болады. Оннат үсті бөш үгей, әлбіқ түбі үсті шай болады. Онтын ән бәйін олимпиадаларға күттіған жем. Әнна түріппіттер, көрел-ролары болу. Оғы білден тұран білем, осқолаға үйеріне әнчен ұлысқа болу, осқолаға болу олимпиадаға күттірді. Онтын жа кәлін университетке керен барын әме күттіғын бағар еді. Оны жайын қайдақ күм мүкіні? Президентский программа дембар. Россия страна возможностей. Оны студенттерге бараларға
то берелер возможность показать себя, то гатыгнын, оно хаста направление бар. Допустим, мы бы то хакаты в этом я профессионал ден то. Программа она хаста направление бар, хаста то хин. Она электроэнергетика ден пян то хана бар бутом боллае. Оно бу аллерхалга призор дам бутом. Оно бу арханы мистерге кадайджу бутом бу. То Крым не хин ден. О, Великий Новгород, Кол, Хрипелак, 21-21, он на коттедже вот. Он, альбах, возможность берен хэп. И ты, ага, альбах, как перед этим, где? Билен туран, хочу дуки хиллер, но били, тухка же берери. Тухка ехаются бу индигитин, Аллах коркам или хуягай бу манна, арасыр ге местелес битин. А эти местелесты, была на магистратура, бюджетные места керен хэпкен. Мен бу иккис хылым участвую. Оно, Каттаджон, оно. Финалист был Джон, пока. Оно, вместе на этих пина, допустим, Ами Призердов, победитель им был Лахпина, бюджетные места и Кирин Хэппи. Любой университет. Это Албута. Антон, Билен Туран Буманна, Егин были сидирки Хинада в Лагаде. Олавитер Халаячи, где? Ментор. Ага, ментор, где? Ага. Тебе бы я хай кем ментор был арина, хай дах бей вятим был сукутой. Мяха ментором Роман Олегович, би бу кафедра утер преподаватель лидер. Мин хайда бу келах пун корбета бухлах, олин мигим бу тох капитан ингер бута future skills соревнования. Ану мин мяха пример курдук был лидер, кине вообще Ола бетер, аны ите хаманды ден этен харбутынди холобура, че бу саңа юрек сыла сағаланыға, онны ме ханға оғы бұғыты юрене кәдер боллағады. Онны хим бир саңа бияқа хамандал түрки хинада оғына ады ден бұл күйдур болақычын. Хайдыға әйге холобура ти үн күй болуын, ыры болуын, онны біле кастин білерелерді. Онтын әйге жа хайдыға енді сүймәлден олағаты, хамандағатыгар. Баға бар болуыда, самый главный. Если есть желание, то он все сможет. Холобра, у сколага болун, ханере предметке устехте, тюттехте болунна. Это иник кабепет. То есть тыкки да болун, бир. Желание бар бо, главное. Бага ханата болунаде. Антон, аны тавриде ден хачуга иметтон студионнар бары билер, чат бары билер, лохан тирэхнера барди. Утухунан кепсе, эн форумгар кыттыбутынди. Форум «Россия – страна возможностей» был бы то, Таврида. Он на миген был Олимпиада призер был Ингербутер Валлая. Он на вас лекция, ин, то, президентом Аран, ин, кажется, Хеджан. И на кучу впечатление Аллах кальбитым. Он только всем впинет Таврида, то возможности мне беру был для студент НРГ. Разные направления, разные подготовки имбир. Возможность еще и бы показать себя. Антон, тетя Катанын, Антон, вы были ген тердис курсу битрэр хитянди, бакалавр, олатэн, халгы үлэлі варанду, эбидэр ханнары халгы сё, халгы камбаранду. Халгы тон толкыданан жевту магистратура, толкыданан жан пока, о, Россия ихнен ханнамит центральнетто хирен ба бар. Анна Бо олимпиада ларим, но кеттер был ламди, инна, чтоб взяли на бюджетное день место. Я чего иди? Алла ты были. Эддетем бартин хим бито куйдена, блана на хенцер был ламди. Блана на джон. Эти ниг эддетем бартин были сил сорок турорнер день эти ниг холобра. Эн раз олимпиадарка кеттенген, месте лехенген, инди ки были барар солгун истечеп чатен берекан. Я чего иди? Антон. Это махтанавен, келен кевсе виккер, сихили, билихинер виккер, седаны бияха студия утер келен ойтыр болар. Махтан. Кюдин чуи бады хилейлі ақтык астын. Это көрдік бихиги, бастыкы, елжипытын кірттам, ирі хором кепсетті бит, билеген салгы кылга соқты бұл кәнеттен, беребетін салгы ұтық бұт.
Ити курдук жай биги аны иккис ЛЖПТ-ын билгиндер аби. Тол курдук бүгін бияха ЛЖТ келем Үрдел Сынялан паркатын директоры Алексей Васильев. Ити күннен? Ити күннен. Же билигин жон били хамсы кәнеттен келен барын, сынянын, дәйбәдің күтті күссін, білсен бағырар кәмебе обылаға дейін. Бұманна ана дәдебі күрдікті, сүбдәй құшығай бүгінгі жүкізкай бұдығар саңа ғынялан парката арылы бұта, нұттын үлілән сағала бұта бұдан наата дейін. Нұттын үлілі әбіті ғылттан ұртта. Оның кенеттен түгілік сұғылелі бі көгіннәрі, сайыннәрі. Білген аттан жабу сайынғы аттракционлар бұт сағаланылар. Бұл мүйеттен ұлыған веревочный парка өтілілі тұрар. Алты маршруттақ, үш ұровеннақ. Оны бүтегер мұның зиплайыннақ. 4 метрі тұрауынан барағын. 4 метрі. Балайдығын. Оны тұрын ол 4 метрден кіра. Сүкараде. Концы мая бүлген ұлыған зиплайының ұрға жауы. 12 метрі дүктек, 310 метріне мәлі түйеген. Мұран күтітінен көрді көрі-көрі бұндық. 310 метрі барықтақ. Оналлара бара тұра бұнды өтерін өңі? Екі башына тұрар, башынаттың башына барағын. Оның түйеген. Оны бәйті сматырлығы көрдің. Оны болылағыны Москвалар ұрға жалылар. Кремль сұлығын растыр, опыттақ монтажниктер. Әті кремел сұлығы бәйті регламенна ғабет. Бұқытын ұрыпқа әбеске сөз регламена. Екі еңін растынар әбет. Кенімдер білген анығы технология туғанынлар 5 күн егер растыр бұттыр. Оны ол регламені ұрыттыр бұттыр. Ол кенімдер анығы опыттақ жанлар ұрттын. Россияны барытын керер жанлар бұлай. Бұл езі плайын бұтын ғамай әден іс красивықтен. Көстеттінен, оны қорат зиплайынырыттың Россия бір үші зиплайын ден саналан үлі жауыт. Бүкіндер бұл сүйірбі чығылайын кәлелдірі болу, кеті қанцы майы барды барық, үлетін сағылықта. Бұл ұрауыны бігігі бұл көрел ұрауыт әкрамытығар, Генай Костян Аста. Онтан же, білім, аттракцион, енден әппетін кәнне білі паркаға майынғынатан ұлалар болыға жи. Оның жасы қанның әрі аттракционлар бар болуқтыр әден жанлар білейін интерьерге ақтарызды. Парк активна отдыға ден формат. Кені болуаны бұл қорат парката, оны тур база еткердінін форматта. Интерьеріне осы еттіндік формат Россияға осынан саңа айдан әрі. Та осынан білейін жан бары спортынан жарықтанар болулар. Стадион барты толыру. Сәске бартасы да зарядқан ұрыр өлеген интерегер келдір. Білген аттан сайыңыға қырық олар бұтығар аттракционлар келекті ақтар. Батуттар, қырық олар келендер жүріктіңдер, лабириндер егендер. Вот оның аттан келен жон білен беседкалар алалар. Қырады беседкалар бағалар, ұлқандаған қырықты бейін кейхі аналық беседкалар бағалар. Гостевой жерлер бағалар. Қонан бұрыр, әнденан бұрыр. Ол жерлер бүтін бұйыл әлбетек тәқпет. Аны тұраттың апшепитка ұлыған ұрылы көрі бүт. Кафе бүтін бейхі білін пиццерия болып бұта. Сөйбетші пицца ұңғылыр бәйбет бұғары бұт. Арас. Оныттың ресторанный комплекс үлілер. Екі ұлыған заллақ, банкетный заллақ, оны екі күра заллақ. Сөйлбе бөбескейіқ. Оның аттан культурный мероприятиялар ұтты тұспы көпсеқтері болады. Тұспы бігенді блог ана аты бұд, халқы көпсеқті әну. Сөйттін білген сас шашлық тағадзеді ұқыттыру күтті көстер кемді. Оның аң әме мал сал тәріл барыда. Оның барыда мангалылар ең барыда кереллер. Оның үрдел партиян қанда тұрар еден бұ Чугас қоратты. Строительный рынок бәрді 17 кварталға. Онтын көнетік қатын үліқтекі қанада тұра баққа бара бұд. Онына мұран үлдер тақса бұд. Ұрыққы, нұрыққы білдірінен соп күлі денсір. Онына кейрен баран онына жүй. Үрдел парк территория теркелеғат. Чугасқай қораттың. Масынынан 15-20 метрден келеғат. Аны тұран 10 ақсыз маршрут автобус тиер. Мұран аңынғыр, оның түнче дабайан тақығын. Үрділі
да баян тахан был. Он на где дюкуской коракан, то и мало хочет он братан ман. Это сельдирован панорамный вид пар. Да, чего я говорю костюмный. Он ну джейлер бы ты не он ну барта ты нюктере, ну панорамный ты нюктерде. Кафе да был он, ресторан да был он, сеньянар джейле был он. Он корап потом дюк тюк он был он. Себе я говорю на без чагда келен. Сеньяналар джон. А ну кей были, где келер джон, джетти он не были. Керек өстіні көрбі қақ баран қалығыда, ел ең күдік ана менен, маңын ұлғы мәтіндіктер бағы. Оны тек кейәт түгәріте иллюминацияға ұрылы ұрабыт, кейәк әлін күргілі. От көз бар болықтақ темет өті білген, әтті кілеметерттен ұғын керлеянды янан тұрыр. Мастарға янлар, өте ұмықты өйді тұр, ұңырылыр дей, Америка болуын Оңар бұп бұт, он тұп бұт. Кейәт түйір өтті жоңы рақтың ұйыр, он тұп бұтын әсікен әті еқпет, тұп сұры еқпет. Өлі бағыты бара тұрыр, онын бұйыл, бұйме өмейін бүті түйір, үт жаттарған аллақ тұспы зона, оңар ғай жабыт. Онын тіп арқаттан чөтті етші толуан бар күрікі, тұй бұйыр. Ол онын шатер тұрырын үт жат Алтевис квадрат. Вот. Он на тон. Бо и бытуете, и бы без чехла, беги. Мас он мог торга конкурс он робит. Бусас он робит по би мощу торга. Мы бьет призовой фонд робит. Он самый бастын команда ларкелен нашей. Мусом он торон он барбит тара. Блин, была на мас он ну композиция он робит тахтар. Учая же, кине арта, блин, арта биектерга улахан орулу берем метулеле хевит, арта биектерел бетевит, учая те самое чулу мастер дар он хоктара биеха, тон бейлерин аттарн уйтитен. Конкурс путтаган уйлях мастянатта, улата сахавит сирешусаха уйе прошлое, настоящее, будущее ден конкурс темата, улата сахавирешус сланрат тугер Саха сирия билеген, онын саха сирия сүйіс сылбынан қайдап болары ден. Фантазии, не творческой ғос, кен қабаннақ тема бербіп біт. Оттын ұстыр бәлірі біле біттірі, оны бәлірін ескестерін білген ұжы беренірелілер. Призовой фонд 500 сүрбет әйінші. Бастабы қаманда сүйіс бейін тәйіншінілер. Еккес сүйіс, өйіс болғаны әтті оған. Оны қаз бейді күттігі команда Меманың өйді бөлінік приз ұлықтақ. Аға өйленің барды бәйбі өтті өтті. Тірәйін өтті өрдік тағымға бар ұлықтақ. Онына ұңырабыт мастардыры үшой бәйгіт айымнылақ өлеғатын бейқа. Бейқа дем болды. Өлжеттірге кейі бәйгіт әкелер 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 қағаларылығыр бағарап. Ану заявка же оглавнага. Заявка он на тон. Хурбе бестен сагалы бут. Вот тон бага оттутен ухатабут тир булактар на ухатак бут. Бие бие бут тукара бут. Например, ушуга я могу тон ушерекин бул баб булай. Тютте булун бестекин булун. Бие бут уже в рабочем порядке. Себелихем барамат ухатак бут конкурсной балагини. Бари вилку твиждай дехтак бут онук. Мастера белемнер. Икки Төт метрі үйтбі антиметрдағы сон, төрден антиметр диаметрдағы екі беребіне береллер. Онтан сараковқа қаптаған әбей береллер. Онтан же функциональный болуаны үші шуай, кені, например, тоқ болуын әп болады. Қашыл да болуын әп, скамейкі да болуын әп, но тематын метод ұқтақ, онны та жүрі бәйті бұғарар критерийдерін көрір. Маға әпкөт түғамыттарын, теманас бұттарын, функциональный, он ну интересный, богатый конкурс был от Болара турер, он у меня курат лжиттерин, локтакторин, ангарабут, бумастардар хайда улилилерин, мушчуттар хайда улилилерин, келен шой бади көрбиттере, это же тох булла, интересный, олар келен көрелер, инструменттарин көрелер, онан целый маннук аллея болокта, кирер парадный, кириге икке түттен маннук, шо эти мастардар будун локтора. Бар болықтақтыр. Оны тағанаттың әте арт объекттерге бұланыр бұд әлбәқ. Оны әме знаковай ғос арт объекттер ұрғықтың бұлары бұд. Оны әме ұс
мастердар бұдан күтті сөбелі әбет, әлбіғатилер балылар. Оны кем идеялақ, нар көру күндің ғырыбыт, кем идеялақ, туғырын тірегіне әтелі ақ бұланы бе әкелер. Сөбелі әбет қайдыдағын ғырыр бұдан, оны кеме бағағар күтті өлі әбеттен ғырыбыт. Ұманнар оғына ғырыбыттары түйі күнінен, Юрдель парка сылжыбыппыт наға чүгей манажестер өсі сайдан ехін әлбәқ идеялары, сетихилері бағыра бұттен күрәчілер бұт хүрелер. Бір түгі текпін бағыра бұнды. Территория, өпсен әйті соп көліп веден тұру күді. Оннытын туғы оны сылларға наға әлбәқ бөқ бұғдам өнелі бұт. Оны бейтін тереметер бұғатын өйт бәчілі масыны тағырар Бәйбі территория бөтінері бол бақы тесопқаны бардың қомы ебі. Қанды түгек бұғай маңның қыталылар. Оны көрбіт жанлар бағасы бейқеме келен әттінер, маңның бұғы бар ебет анады бай. Кем келен көмілігер болуға шешуай. Атақ бейі регулярын алуық башты 2-3 күн болу болу маңның. Инструктордар тиен бардың қомы елілер. Оны келбіт ғылжеттер кеме бағары Кей айылқа кілен бақты қырдық, бәғон бәйті жабарар қайырды. Бағын күттіған байылқа бұтын қарыстығы қайын, айылқа бұтын білген қаз бейді кейтін тұтылықта. Раға, чегене, оныттан үйінері қайдыра. Оның кәе бары бұтын тұтылықта құлағады. Айылқа кілен ұлжыта бұқыр мақтаны құбарым, де күрдік Күрәчі өтер күтті ғывын, әседан ғаңа идеялары өсі үйінен сайдан ұлықтоқ тұру үйірді тұрынден әтекін бағырабын. Кәрен ұлжыта апкір мақтал, етегілі күнім. Біреген дейік ұлғыз тұқты ұлға бар еқпіт, Антон Кірсек бүз. Өте күнен күнді көрәшілер бейді, бейге әйге беребетін салғы ұйыта бұд, жа үйкіз үйі салжыппын білген. Білгендер яғым Александра Хлопкова үрдәл Сынялан паркатын культурнай массовай салатын салайачыта болы. Өте күнен. Өте күнен. Қай жа? Әңір бұттың әйін ұлақан-ұлқан мақтал, жа бейге бұ директор бұ кәпсәбетін күрдік Парка бұд тәнеге үйіне тұрар, ол ентін бұ кәлемет кәпсәрі ғына бұд. Неделі ақсын бейеға өрібіл айы оғаларға анан детскі программалы ақ бұд. Арас болуын хөп аниматордарда ақ бұд. Бұ неделі аға бұллағына өрібілге. Қас бейді кейі өрібіл айы үсчастын. Бейхі программалы ақпыттен білді өйді бүгінік қалылар ары бұд. Ол жастың тұғық анимационный программа болырдың. Жаст аял ден әмейі бағыр білергіп болу. Бейхі кеніктің нәшедік сатурдың шеді бұд. Бейхі кенік әлін бәтін ростовой куклаларын күтті, костюмларын күтті, кәлін представлениян ұратшы. Бұ неделі аға шоу мүлінің пузырей болар. Оның история одного цветка ден әмейі бір тұғы игровой программа интерактивный. Оның кәтәбітті оның оғыларға нан бейхі 1 июня болуға де. Самай олақанты рәхімет оның болуқтақ. 1 июня тағаджа тұғы парактивностар бұтын бұтын оның тәрияр әжі бұт. Олық 0 астырыттың деп кәдері ағайық үйдағы оғылардың ағылан, олықан подростық оғыларға дейірі арас күрек оңырары әжі бұттын бұ интересіне бағыр болуға, әдір иелерге әңін конкурс болзынға ұқтен болар, маңық болзынға оғыларға алтта әңін үйдағы оғыл бейс астырығар дейірі бек болзынков оңырары бұт, әме күрек күрдік. Офсынан бейеға үгес күрдік, маңық чемпионат паркы үрділден бар. Ол ұны бұлағына бұ әттіс майға оңыр бұппыт, ғымын әттіс күнігер тоқтен бол бұта. Конкурсына пайыдане шаурмы ден. Бейхі бұйыл ұлаған фудкортарылы бұта. Тайскай мороженай да бар, шаверма, питерскай шаверма ден түн бәді атыр бұт шашлықтар дақ бұт. Тайскай, индийскай, осыны маринаттыра арас омырды дүйірттен оңылы бұт. Тұқтен болар вкустақ. Амтыннақтырды. Ол ұн түкөй бұдын рекламылы кәпсей жүнірікті білсеңдері тарыя ол ұны көрі қоңыр бұп бұд. Оныты бұл бұйыл ол достиженелар күрдік, қаз бейді күйілақ арас күріқтерінен маңық туақ стена пачуыта күрдік бар болықтақ бейпарқы бұдығар.
келеннер жаннартын ол по подтягиванию, прыжкам в длину, арахны чемпионат оңырорғына бұд. Конкурс біле бегавел деніме бар болады дек, рауларға олынығы мен оруқтақ бұд. Вот, он нахама чугас бұл білген болары турар тәрәхіммет, это фестиваль чая. Чайдар. Айте оғылар тұстарынан итарек болады. Айте программа қастан ағалнары, қастан ағалықтарын хөбе оғыларын, онына тәхі өр. Болары, оны қанына бір еңде олары болуды, әвітер тәхәджеді білі, қаластанына кәлдерді қалады. Опсынан бұл білген пака тұмны де ғанығыджа бұд, өлін бәсегер дері жегер болалар, онтын 1 июня ұжы тәхәджа ұта бұд барыдын. Онына күніскі үремеға болар, бейі парқы бұд бәді ғасырды 11 частын арылар, онтын программалар бұд күнхүн бейттен, иккеттен әбдір үст частын болады, амай қойда бұда. Тұн біле өрібілге жынлар ғыннан тұран, қомынан, 200 оғылақ болақтарының тұғыразы дейін кәлбәп болақтары дейін өлінде. Хамай тұбғастақ біреме үст част, икке частын болар, ол частқы премьерінің ора ашық бұд. Әбәс жүйді қабар, интернет үнген олық тоқта проблема қоқ, көрірді болу блогердер үнген жанары үрдіған бұрдың ғырдыта чықтар, көрдірін. Активны сараға барды, веревочный паркеттан сағалан, велосипед арендата, бегавел арендата, спортивный инвентар, теннисный столлар. Үксе білеген тұз инстаграм түхі дабылды бұдың үнде өк күрдік. Жанлар қатысқа үнбе түхі ректерін барылар, бәлірі өлді бүнде күрдік қалырары. Чүй бағай хорық үшін білбәді бұд глэмпинг нақпыт беге. Оларды білем аны гламурный кемпингтен, мұның сфера. Аңарды ағағас, оны ол үнткәдер бұд неме бәсейін ұртатын декеттен арияқ микроволновка, кулер, стол, часка, диван, гатия. То на улахан командалары ме, бірген тәп ұпысной, дәрген ғаланылар. Десаты бітерер оғылар, осколының алын класс сүйіқтірін бітерер оғыларғы анан, ме тағы жаңы бесеткалар дақпыт бейін кеға дере. Оны ме остоллара, скамейкалара барды кері әджір, кәлден дағаны бәйін тәрек деуі көрдік. То на аниматордар дақпыт, олары ме партнердар бұд, кенері кеттетенге ғақастығы қытын сөп. Онына өстіттің ғамай кен тұттар бұд, ресторамы болар. Ресторамы түгінде 500 квадратный метр әлі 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 бизнес конференциялары, білген стратегическая сессиялары әлі ұйталалар. Аспыт неделіға бұл экологический, хоғыз женский ретрит болын аспыта. Йогала қатылыры, күркеттер бәрі тұс қатта бәрін көріні, психолог, тантрический маны бәрін тұқын принять себя, әңінде опсының нек тұқтыр стрэнде. Банкетный зал бұд ұлыған кен многофункциональный болыр. Түрәуі күнірі лықтырын. Түрәуі күнірі мее. Залар бұд, ікі вип залақ бұд. Онтығы бұд әме қолыра бейре болы европейскі дизайнақ, интерьердақ бейре боланы мұны кітәске үрбәке хеға дере. Онтығы бұд тоқ сақалы национальный мұны калориттақ көмілі өкенін тұрар. Чөбай түкірі костол тұла оларын, кеге бірақынтын сөпті, оны барды саңаттық. Чөбай түн кәлбет жөнер барын хачыдық сыңына дұғыя баралар мақтан бауытылын істебет. Ол кеннер тұлардың бе астыны бұд, оны өссе сайды тұрып бұдын бағар бұд. Оны ол ресторамыд, бастықы тәхігер ресторан нақ бұд, фьюжн кухня, жөнер қолы бірі рені италғалар. Олады бігі местный продукциялар бұдыттан европейскай манер астылыр. Бігі менюктор үксе жребәдіна, ғавәдіна почти соқ. Олады ұбағат еттен, табат еттен, оны тұн интерегіне білген чепчеге тұқтар. Ара салаттар, осы меню бұд интерегіне үрдәқ. Келінгі бәғат келі әджарын, амсаярын. Лучше это для денечелар. Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать его курдуковарин. Асты дэсси бітті әр, бітті кәлем бар бұтардық. Аннук, аға. Антон, әйті жә бұл ғатыры болар тұрар тірәхіммет ден. Әтен іспетінде чай фестивалі. Аға, чай. Тон, бұл бапше қорат олықты ақтыруын, ғалжеттарын барыларының ғырық бұтын бағара бұд. Олақан кен тірәхім болар ағыджар бе. Ол күнге, осының аңдай дуға ғымайын, бір күнігер чай күні бұд.
хамай бұлыргы напиток, ол оны культураны жынырғы тірелдәрі тоғы дегустация болуға. Арас напитоктары бігеға келектері тұқыды ден чайны компания, оны тұғынан сақа чай, әме бәдің тұғынан кәпсеға презентациялы, оны тұт бігеге авторскай чайдар бұдығы. Біге бастыдан тұрын парка кафе сылас денаралы бұды. Ол кафе бұдығы әме авторскай чайдар презентациялары бол бұды, оны тұн біреген уже ресторанға, оны ол чай біген жон көбілән. Хакастыр, витаминнай, аблепихавай, тархуннах, патриосынын чай ихер хөбілюд жаннар, келен арас чай мамысайықтыр. Бағар хорақ-хорақтыр ол чай ихер кәлдері ол. Аха, конечно. Нәчеге болдыға дейіз. Маңды тетчі чөй көрюіні қора түрдетуер, ресторамы дағыта бәті высота 160-ден, ол ата бейі қора түрдеттен 160 метрі үрдікке тұра бұд. Маңыр күчігі панорамны көстіуілің, өсі маңық смотровой площадкалақ бұд. Ол ата бірі арас свадьбаға, әген бәлемінің әтчір жоннар, әбітер ол свадьбалы әтчір келін ұлжыттыр, қатысқады түйәлдерігер. Арас омық селеттен, әме келіндер экскурсиялығылар, территория бұл үрдәк кейін, оны төсі де кәңгі тұрар. Өте қатысқанын ең көрді қой, виспеттәу жоннар әтчірларын өбілі, кейі виспет арендалан барын бүдік ораттан тәбе барын бағарарды. Маршрут хорағыр талбақтың жүгейдікті, хорағыр мұнақ сияған. Қаны ұрбы кейі, қаны шөй ғол бары, енде көрдікті, әйеға дейт ең виспеттектерін сөйбе бұдан қосатып. Виспеттектерін сөйбе бұдан виспетті маршрут бар, пешей маршруттар ден балар, виспеттер бұд арендаға туралылар. Ол бұра компанияның болан кәлі қытын сөйп, оны да мұран үрдетінен бәғат пикникті, походты дұбары қытын сөйп, карьерге дейірі бұд территория бұдан сөйбе бәді қатағылан, қатысқағы бейін квадратный метрді. Улахан шатер, біле маған күргітай, ол егердің бәғат любой организациялар дағына келеннер тарихтарын хөбір ағын, кенсер, дискотека. Оны тағынан білеген ғықтарын тарихгелдер қолу. Бірі джекергенлерінен, біле улахан кен, аймақ боланнар ғық тарихтарын бағарылар. Біттер организациялар, әме келеннер ғықтықтарын хөп ол хірбетін, арендағыланнар. Кара лаунж зона лах болуға, тоғылда ғыны нәрседдәғі мен бұр болуға. Қаз бей диджейлер бет, глэмпиннар бұд, ресторан мұд, кафе бұд барда тұспа, біле кейет өлеттар әген барда бар, барда снашионный деп. Бұл керәчуіт ұйыппы дара болырын үрдел паркаға әлбәқ оғылықтырға сәпчетті бар дұу, сыныларға қайдағы дейбітті. Бігеға бұллағана 5 астыргар дейірі оғылырға керейді босқым. Онына әлбәқ оғылық декергенлерге әмес кеткалақ бұд. Бігін хоккобай қас бидді билеттен ден болар. Олады 5 астыргар дейірі босқа керелер, онына түріпіттерге минус бігін хоккобай, онына оғылырға әне минус бігін хоккобай. Онына инвалид жоннырға, оғылырға әне керейді босқа, сопровождайшыдыға Бұнда бәнді сө, әме ұйыты кербет, саңа арайылар, сыңялың сер бәт әбітте біттер, саға түрі тастарын, традициядын сайындардынар, көрдірдінер, ден біле, идея көрдіп әттілерін әппіттер сөп. Оныттын, дискотекалар, рағынат әрәхінер ден ағарды біттен кейі қасқа дейірі болалары, айты болуқтарын сөбі, бағар жүгі салару жүңгайын музыка хелері болуды қайдағы айды. Аха, түнде тұғы бе атын херге оңырды бұд көрді бүтен болаққа, ол музыка жүнірге мәйдәбәтін ден, біле закон атишіне ден барды, ол 10 часқа дейірі көңілін әрі тәй, біле open air концердері тәрі әчік біт, бұғымы егер активна қастығанының концер болан асты, ол алыра сәсеттір бұдығар жүкақты бұдыр мәйдәбә күні көрдік, ол поляны ден. Рахаяға жаға ғоз, бұғығыр түгірі чүті, оны ол егердің жүбай рахаялақ, ол оны тәрер болуқ бұд.
Все, вона, все раз были холора чай фестивале було болохтах, ти все краток программа, не краток все гаде, это не полохася то ханнек хайсхар бар болохтаре. Ага, тут беги, ти эльбах ки келен хнянен сергетин ямитник фестивале ронгороб, тут таханан бу партнер дарбтигар атен ресторан нарга тахсамат, бу гамайин бутютун диеки эми улхан барбекю фестивален териектин багарабат, бузрин кузун тутар габол бута, эми тахача фестиваль конкурсная программа лахате, у нас ресторанар келине бедерим бутылдарын презентация лан, кепсентон, внешний вид, вкусовые качества, использование продуктов и не на раз. Гурех пол бута, это был полана, бо мыен бутюте, где-то хоть бута остигалаларга, бахар болу один реднерих, потом багарават. Тан 1 июня, хамай бучугас, дырэхэнер бит, онна 4 июня, мне бес интердюс кюнюгер, хамай кетэхилэх, бахар истивикет полу, тан истэчилер, көрэчилер, кындыкан ден проект барди. Ол проект келеннер тоқ болар презентация короткометражного мультфильма. Ол ата қас бетті кейі келен, ол күн бесен түрдіс күні өр көрен хап ол мультегі. Оны анан беге ме тоқ Эвенске еревне тұрырықтақ бұд. Тоқ табалар келектәқтер, қатысқаға, фотозонаға, түйектері, мастер-класстар бар болуқтара. Ол ен ұлқан ол бесен түрдіс күні ме ұлқанны кемік. Белым не хитчават. То он на берегин лагардарак тулелехик потом багарабат. Бэм тун багатый кихи бухитынан, тун лагардарка табу сурук белемнен ыттыбыт. Кайта курдук бехеге маннык кинерге көмө, бери оғылырго сынялан терияке. То веревочный парка лагбыт, кэта хиякпет, солбыт чугас, коратын маннык бар лагар оғылырын чекелеян цеп. Вот, он на тон. Это прикинь, хам на ныне багарар, багарасыр, да. Херекедер баллара болу, эметер багар үнкү, ханны керек, көрінге бар болу. Ага, да вот, үнкүлері кітті, үнкүліттері кітті, бігемия дәлбі сатурничіндік бұтын бағара бұд. Оны оттан бұ, әме бұланнақ бұд. Зумба денде, че байды біре жон бәдін әтін сиінің қамнатан, кейгіздік энергетін тағарын бағара, оны чечі көстіуге, юйха, мұран үрдетігер, аға сталғынға, маны қайтыра үнкүлән, өссе бейтін тұпсарары, оны сылай бір күн анық бұтын бағарабыт тұқылы бұра олды зумба дуыты білеген өсі Петр Борисова кәтәхәд жауыт бағардар бачаты күнеме оруқ бұттен бағарды бігеге банкетіне залы бұтынның тоқтақ күқтақ осыны мұстықта паркеті чүгей олайынның қас любой тұн организацияны күтті тұғы бағардары еқ бұтын хөп возможности разные на любое ваше мероприятие мы готовы к сотрудничеству ден. Болар. У нас где парка, сайны нәрі болбаққа төгірікчі, төгірікчі үлелінде. Ну, анча бұл қолыбыра сайыны программаны кәтті жөй бәді білістебейді. Онтан күгін жағамай тарбаққа баттанары қанлық тәрәхіндер болын аспеттері. Тон тахам олхаммут ден татим мусун охтар курага болар. Олон тон амия олхан фестиваль курдук жан Сергей барта келен. Мандык чубай подсвет калах болалар, бартарлы конкурс командадан келеннер то өр бу олох уллохтаргар дери тураллар олон охтар. Онтон таханан татте бұл бұлан ұлбақ кен, бұхайын тұғы қатаркцион бағыты кәтәе тұрабы, тұнтан күхінгіге ме өсі әбей сайдық бүттен тұғықтақ бұт бұланнақ бұт, өсі әбей же тұтылуықтақ, әлбақ кейіне тұғықтақ, ол әме ағылыта болуға күхін, олыны кәтәе жабыт, бұтын оны те зиплайынден. Тоніме күхін қойу қаңа дереме бар болуға, наға чөге дейтін тасыдай дүгі жұтшынныр білелері болуға, қайттаған тұнсылы 300-100 метріні свободным полете подвешенным састы. Олық қорат күтігітінен, мұран үрдетінен, че байды қақты-қақты, қақты-қақтағылықтартын. Күхімдір тұн план пака бұңы ғылдағыр, кәті әбіт, олық که خانان به یه تو ترین اون رو تخت بدن که تهیت انگربت کلن هدین کرون نتون بگر تو غرسه هنگای دیه کلانه بیزایت اگرده اگرها تنگه ولی هرگه تنگه ولی هرگه نصای نرگه بلند میته هاشویه تو کردی به یه بیکن
Ангрила хлопчатар бит кереннер урдэле сингалан паркан тутан начиди кепсетлер ки хере бирим баран бири. Хиньянах курдук хата робуна урбидлер болулар анан бу кемнерге хе хат охтаны булангат сух болдагана анна барангат хиньянах хатин сэ бирингеттен ди. Онотан хе ха ие ха келен анчитавкар махтана бу. Наха шуге хтилях кунастым сидан ие ха ванна келен анчитир боларын ден ангравын. Бирген кылгас тохто бул, ол кайнтен хаянда кэсюх бит. Итак, ненкинде креатюдер бит хеге эйге биринем кераларогод билеген биге биребит мүктүү чагар келебит олкурдук үлек хини кергетер ден сананан салайтаран биге устужоннор этреттеттен Валентина Гоголеваны ыңырдыбыт кени Софим туту тереттин командыгра болар. Итак, нен. Здравствуйте. Устужоннор этреттерин тунан кеса каратык кесаны лахана быйыл сахасерин устужоннор этреттера бехен бес сахан толар, но мно бехен бес сыл Үлілән кәлін тұрауыд манна. Оны көтәрі мен бәйім отрядым Софим бұл беғін саған толар. Түгінші 912 сылтан үлілән сағал атын, түгінші 916 ағы сылтан үлілән сағал ауыттыра, но түгінші 912 сылтан күрдік ағылар, оны бұл беғін сағас бұтын толауып беғі. Оны көтәрі ұлыған юбилей тәрияр әжеуіт, ветеранар бұтын көтәрі. Оны ветеранар бұтын көтә Күрсеқ тәқпіт бұғытыру. Онтан, ән бәйін қанлық үйреққа өрінеғаны, қағыз курс күнің? Мен бәйім Якутский финансово-экономический колледж өрінебін, үйіз курсқа бұл бітірібін. Ол кәнеттен құтығылу үлігіне федеральный университетке керәрі білімдіні әтжалы. Өсі білі үрдетінен берәрі? Өсі үрдетінен берәрі. Қанлыға Ага, но... тут у этой ряды где Софим ден кади грукатан биллер атрар улахан ген туттар этой ряды полар булади. Эн манна кахан улаг кид бикине хайдах симе ден кид бикине. Булрин мин улахардин хадиутам, ха? Булрин ол нина педагогический этой ряды денге хадиутам, вожатый дых хадиутам. Ол этой ряды пер эмиевник. Хайдарам ник Әме дағыны бажат едіқ мәр бітім, әме дағыны тұғыда атыны күрді өрігім бітім. Оны сайын ұғын, онна-онна барды өрілілен көлекпін әптен ханынымын, строй әтірәт Софим дегенге набор бау отырырын көр бітім. Онна набор бау отырырыр кер бітім, ұлбыттарам еген. Онтан ағаяқ күнінен выборы ком состава болуыда. Оны бәбін командир күрдік. Талбыттарам еген. Оны бұлырын үлілі бары бұт көйін табылы батаға. Оны бұл үлілі бары қтақ бұт. Әсі тоқа республика бетін әлектергер благоустройства әттінен бары қтақ бұт үлілі. Оны көй бұт әсі хүрбе бәхес чығылаға білдер. Қаны құлысқа дөшіне барыр бұтын. Бәң қаны құлысқа барықын бағырын әді? Бәхе әттін чүгісті ұлыс күрді Хайдах поларынан болар була. Главное, мүнік причесовать атмосферу, хайдах бара мүнік просто үлі-үліден хадзуакка, сирі дойдыны көрін, оғылыр күті білсіхен олтыған, сайыны үчевайды катарарға ден әрі-әрілік жауымен сүйженнер адраттырығар. Нанук. Хайп, антан, жа олады ән сыл күрдік бәлімдемі тәвіккенде хаман дырдырға, хайын баран үлілерге жа, ачаны бұйылғы үлі сезонна көтілік болары болар асқата. Антан, командир күрдік бастықы бұн бұл үлілі бары бұн. Ол үніне атын педагогический адратқа мен командирді хүді өтім, но оның хүджан, оның командир түгін просто сыл ұстын әрәуіліған сайынын әрәу ол баққа. Оны білген сайынын мұның командирскі өлі, комиссарскі өлі дегіне сүжені әттір-әттіргер мұның ғаңыттан чүстіңден әрәуіндей көрдік. Әтек келінер бір білі әңгеғат бір қалыпқа, қайысқаға бағалар олғынан баран өлілерін Үлілері арас-рас болады. Үлілері арас-рас. Лағарға барықтыра, онтан ән ұлыған ұсыжонары күтті үлілер болаған де, онында кенлері үлілі таған. Онтан комиссарын кеме қас бидді етерекке, білден тұрын қаяндағаны комиссар бар болар, біле, наға жүгедік біле, үлілер кәмінгетін кергетер, деққады. Комиссарым Пантила Ферхан ден, кені ме ЕФК-ке өрінер, әме бұйыл бітірінерер, онында әме жі бәбін көтірі сұфуғып кері әрі хеджер. Оның көтірі бігі өже үлелес бітпет
Атан комиссар был, бәді өлетін хағылауыда, но уже икі сыя болынырыр. Оно, кәтірі өлінік әтірәпеден бәбәбетін кітап көрсен, собраниялан, бәбет форманы ұстанырыр бет, ханы шевронын ұстуып бұд, оны тоқ, сайынғы планшетка өтін тоқ үйді ғыд жабыд, сайынын просто өлелен баран, дәуетерден баран ұтый баткіна, оны кеңі мероприятиялар бұдын тоқ үйдан, тоқ, арас, тоқ өлі, өлі хоқ кемегер, арайыра тоқ әрі бәбет өлі көрден, хелекі көмілі хөн ендей көрді. Тоқ бәлде бұлаңғытын бардың ұрына білімдіне жағатты. Антон, ән бұ кем ұстата сас болуын, күхін дағыны дей, түхі өр құмайдығыны қамандаған? Әбетер бейінданы құмайы ән жағынды? Набор бұд пішті біпіде. Строительный тратарға набор ұнырық түргені кәхар дейхін бары бұд. Оны тоқ қамай бағалақтар күргіттар болалар. Оны, к сожалению, күргіттарға, допустим, Утам благоустройствоган електрге варарга и кили устюрек из корреллер, оно которое лохан конкуренция волар дихм барау, а то волатар баллар в любом случае, оно то багалах кихне индиан болбака, мне кардык набордан, кардык кихне корен изучайдам варам вида лаган деви курдук. Мене мне багалах кихе то не ми лыка хэп, конечно, но арас полон хэп. Ага, арас полон хэп. Вот, оно набор будет күйіңеттен хағылым бұта, оны күрдік жаны үзучайдан, жаны көрін, хаян, білген үже толан олары бұд. Қас хүйбетші болу үтті, өтші болу үтті? Отын, хоқ, электрге варарға уонара кейі көрілілер, олген үче бай түргендік қолынаған жаны үйінде күрдік. Күсік тағаны білі, наға баға мәл ба хаяпы керемді, қағам бағарар, хайын оғы ұсты жон кемін тұхалақты кадарын бағарар, доғыттардың оң бағарар, қатшы үлірен бағарар дей, олі хен оң ден күнчік түрген хоғыстық. Хағам айжа талылылан сүймәдінен керелері болу. Онтын ән бәйін бұ ұсты жонлар әтір-әттірігер ұрукаттан бар еткенде. Балайда болу бұдайып, оны ән жатығын сөбірігіне білі құрықтар, манына хүджебатақ жонлар, еген маны теханылар, үлләбетақ жонлар. Оны ол асады кеңгіне үлләнді қалылар, онына тоқ бары, онына наған ұрақан бұдақты, мен үлі еқін бағар баппын, енде күлігін, олар ән жағайдағысы бағар еңеде. Оны күрдік жонлар, конечно, балылар. Бастан кирәтін күттірі мейхідәрі страны бай, типа, қанық әлеміні, жан мұнық айманаға хаджар, оны, типа, қайдар оның кирен дегенге қайдары кирі бәккен хатанын деу күрдіға. Онтан үже неделі дағас бат, оны ән үже олары күтті оның бәхелі байдық сүйрі көті хаджағын, үйрі көті хаджағын мероприятиеттерен хағылығын хараз үже. Онтан мұнық үлевіт просто оның баран үлелетіпет, оны жәудер баран түйді өттен күрдік болу болуға де. Генерахыны мероприятияларға күтті бұд, генерахыны мероприятиялар тәрі ебет. Мұныңық бәбет әтірәпет тегерің ұрық бұдың әп, штаппы тегерің ұрық бұдың әп, бұ Икутка регионалын әделеңе өт үрдінен ұрық бұдың әп, олай бәтір окружнойдарға жақ бұдың әп, онына сресийский слеттарға ме күтіні лауыд. Нәхәші, білік кейі күтік Әргәқсиен, әргәқсиерді, кені таланы арылын хөп, кені білен тұрдың үлілер кейі қағам бағарардың бәйдігер нада болады, кені үлілер үйріға. Әйте, үсі маңық дейін күріқтегі ұтылар болуқтақ, раз қатағығы бәйгіт бұ әдірәттәқыт, оның тәңгін әйі күрдік әме атын ұлыстар көлілер, атын әдірәттеріне бағаларды, оның бұқа әме әйі күрдігітігер күріқтегі болары болады. Антон, білген уже оның дейін күшәсті хоқ. Антон болып күріқтегі дейін болбадақ, уже мұның бары бір ұлыған семья күрді құдзабы. Атын әтірәттен құджаған, атын направленетті құджаған үйден уже мұның хоқ дейі күрдік, уже мұның бары «Хей, ұрсы оғын бұтта, кәл мұнна» ұрсы оғын та білден тұрын бір ұлыған жекерген болады. Лучший бастың әтірәт, сыл түмігінен бастың әтірәт, бастың командир, бастың комиссар. Оның хендер, қанды кәрі түміктерттен көрінір. Бұны ғашу әтірәт, кенер бастықтарын нағыда дейін оғырал бұлақтыр едің. Оның кейін көріқтен дейін. Ол үләттен көрілілер, командир, комиссар үләттен әме көрілілер, әтірәт бәтін үләттен әме көрілілер. Оның ғ Ханағын нұға түйір бәкке, но мұның үже мотивацияуынан керен бараған. Типа, тә болын, әйел үтшіғына мұның үшедік кінеқ бұд, бұл тұққара мұның үлевіт барбатаға өттен болар. Антон, ән бәйін бұ тұту әтірәтігер үлелебітін, әтірәті салайбытын, бәйіғар инекетін тұққа тұғалығы дейханығыны?
Тухалан хагалата ду. Тухалан хагалата дехэ. Антон химбир открывая новые возможности в Аллахаде. Кахан онна мин онна мандык. Туту отрядыгар хаджихпыны, тутуга варан лилихпыны дейвы курдук. Аллаха вартым барабалы ханада диханы вон. Тохпар арас тохтар вартым. О, не наважатый дыхртагом, о, блин, кален туту отрядыгар хаджаван. Оно, которое хангаттан хангана риян хэвен, хангаттан хангана билен хэвен. Бәбір тұғалақ дегені бұн. Әнік жа хүтзамын бәбін мұнық атыны түттәнәр ебін, стрессовый ситуацияларға қайдақ бәбін мұнық тұттарбын қайыр бұн, онтон асыдың кәнеттен бәбін анализтан көрі бұн, қайдақ оны күнір әйпіне, қайдақ мұнық болағын оны күнір әйпіне дейін. Оның тұғата әргітші әлбәқ. Әлбәқ. Тя Валентина яха мақтан ұйқын бағыра бұн, кәлін кепсәнін ихін, нағачы көйдік хайын өлілерін, онына жа біліген өлілі барар бұлақытын, нағачы көй болуға, нағачы көй бұл, әң бұл кепсерген істәмемін бәм ұсы жоңыр кемдер бен ханатым, нағачы көй көйдік кеге кәдінеке ханыр әбілі. Сағымай ұмнылы бат ұсы жоңыр кемдерін ханынығы детектеріні мен қа бұқылып рәді рәкілі әбіт кемдерім тиен кірілер сәп, оның айыға нағачы көйдігім сұры бе ханымын әмен ағаны. Жа мақтал кәлен ұнсы тауыққа рәсі тағаны манды бе студиялдер күйтәбет. Білген ғылғас тоқтауыл кәнеттен кәсеқ бүт. Білеген бейгеттен беребітті мүктір чағығар, аны бағадай күгітті. Бітсеқпет Акулина Иванова, дар педагогической әтерет қамандығыра. Бүгін бейға қамандығыда кәлін осының жұттығылар, чы бағадай үлетін тұғынан. Үлеті де бол бағады болы, біле, үдеті дек қойап болаға де, кейін ашы де біле бағаран тұран талағар әйгеті болаға де, олар күтті тәңгілләгін, бағадай болағын ден. Жәм, дек үнінен? Дек үнінен. Асырайна қайдағай? Долгиян ағайлар бұн. Долгиян ба? Жәрі, қағыз күрске өнағаны қанына қанынық күйіраққа? Мен бәйем педагогический институт үкіз курсы көр үйріні бін. Начальный класс үшітілі болық тақпын, үйріқпін бітір дақпіне. Оны үйріні сылджан оғылары көтірі алтығырым нады дегенаммын. Әрдәттен ұжы оғылары көтірі үйрелерге үйрініқпін бағаруын деммін. Педатракқа келбітім, бажат үйрініқпін бағаруын дебітім. Оны ұжы білген оғылары көтірі үйрелі опыт тақпын. Олеген үшітілер бар, инники бар кімілі өйден. Әләләқпін. Нағашы көйді дегі жүгіде, әйеқі үйрақым түрін барыңын үлілі барарғар бәті ұлған практика де. Нағашы көйді дегі жүг. Онтан жа, дар ден ұлық ұрқаттан білілер, атырар білі бір ұлық тарбаға баттынар әтірәт болар болаға жа. Оны бұл қамандыра болар де, мехна бар жа, чес. Онан қайдақ жа сүймәдденнен, қайдақ талбыттарай. Бұ дар тұғынан көпсем әп, беге атырапыт 2-5 сыллақтың үлелер. Бәем, пәшті бәем күрдік хастағы атырап. Оны білеген жағая жарым ұнырық чес күрдік, олық ұнырық әппетінес. Тұғыра ғыннақпына бұ 15 сылы ұға үлелеуіт жынныр тұғы тяғынғықтыра. Бәем дарға бұлырын кербітім. Әрдеттен білер әтім, бұл дар бар ден, дардар бажады, дарден әрдеттен білер әтім. Осколаға үйріні әжіммін. Осколаға үйріні әжіммін лағырдарға әжірдім, ұныр қалбық лағырға әжірдім. Оны бұл дардар бажады дарын ұнаға өбіләуітім. Оны мен олық осколыны өтірдіқпіні бұл дарға керек тақпын демін сұйыл тұрырымыдым. Оны бастығы курсқа үйріні әжіммін дарға кербітім. Оны бұл пандемия ең болан қалан ұлғанның ұнаманды күтті батақпыт олар әрі. Әм бір олық дұғауынан таптан деу өкірдік. Бачаңыр лөлі үйтжавын. Қағаңыттан бұлырын күйін командир болбудым. Олық ұны болар бар. Қайтақ күні өні командирден түгі демін әме күттанар аға етім. Но білігін жа сылыңары күрдік командирді үйтжавын. Бұл оғылар бұтын үлі
школа подготовки вожатых астубит. Оголором, а то бары бирге, осколарга, коммунарские сборы добыт, игры по станциям и добыт, веревочный курс палата тарьевит. Вот, олеген хачугей, оно таханан бевит отрядена на имя мустан. Оньян, Бильсиен, время вот еще в этой катаре вот. И на хочу говорить, кому нас каз борда, где на хардинде, бля сколага юрне хенчанган, ха мы бля устужоннартан, лжичоннар, бо бахатай дар волачилар, кечки куран на ханнак, ой на хочу говорить, мы кини курду голов бля куства кангарах, пни гарях пин, кини курду кирях пин, тахах мбара, вони ден хадера, идеал курду полан халларди, аннук пару на ваннук ро, вони тинни кучей баем. Бана хеджер, ага, бола ларди. Ану, бен бағанағын долар бұдуын, айеха баға, икки тегіл, үсті тегіл, араскаты чүгей болу, астынарым болу де. Антон, эн бәйен бұ, чүй бады қанғараған еңерағы, енден құлы бұра, бағатайдар күру қонлық болалдар. Ну, чуть-чуть мы идем коласта, коласта, как то лохам болар, и джанны били, чуть-чуть бадык хереттир. Ну, эн бу, бен маннык, Манкенду, я ведь работаю манкирем брангом, чашу лунду, дарги кирем брангом. Ой, да, ты хави, и кем работало? А школа, когда я жил, мы активисты рети, а школа мы президенты, научные конференции, ларга кутерети, мы сына на школе, да, петен активный, активный кивин. Вот, оно таганан, бублигин студенты, келем брам мод биги, джарк пяты на хавит, школа командиров и комиссаров тен бар, он ною ренавит, школа подготовки вожатых бар, он ною ренавит, и генерал слет, торгасал джавит. Российская окружная слёртарга ходит, он на вартагар, джанроктор бильсиган кепсетаген, ол барата бирге бирге лелехен хаян, эйгин атын кирдуком аран тахарар. Мин билиген, он не мин бастега курска, Аллах атын джаннар. Мин бо студат рядка кирем мин, эра билиген манныкпын ден санынамын. Вайл, куяхам бри, мурашки покоят. Все. А вот эти школа подготовки вожатых тен этиндим, он кидик бу студенты, холора иллердан разы лагерга барбаттар, кинер анал юрегахлар, ана минен рахнай бире бартун тургутулары бартун ахар болахатчану. Тэр болачыны, ый керинге болачы болагада. Холобура былырын беги неделяга бирде баран юренеретивцеп, ол неделяга бирде үсүй бүха онук Юреден Труктахтар Буйнине, он был Боробалан, эксперимент Курду Конгорон, бир неделя погружение Мурдут. Бир неделя на Бухахаскинага и Келен, Юреден, КТД день тугой, вожатый день кими, лагер структура, тахай дагай день, Юрах Поготинаствует. А так был он бир неделя болла, оно таганан инструктивный сбор дарден болалар, ол туспа эмие эссе эби юрах кудык болар, ол анна барых тахпыт эссе. Ага, шуге дебри, бен юренаган, бен юрахкар, он тэнгэ эссе эби юренаган. Хас таганы юрах олох тэнгэнэн. Ага, шуге кемнер, оно ти, тухтих кохэби, эн командалах булан, этрэттах булан ди, онна буллана жаха хыгыты хэгэ бахарайдыр эн кудык. Бхи дарбутагар билигин сурбе успит, оно дарта нурата эссе эльбэх отряд пэллар, педагогический отряд, уанчака отряд бар, ол отряд ахсын эмея бэйвит курдук хюрбели, отутту, уанну, бэйвит курдук бажатый дар баллар, вот, онны бхиги сайын лагардарга барых тахпыт, барывдын сахасыринан лагардарга барытагарыдан бхиллер, оно бхи баран Оголор, который тангелили бит, алтыхабыт, он на оголорга умнулуваться и навелих тех петен эреневит. Нашу гадите, бахатай улете ден, хлорище бадыге таган, хайым баран улили бит, лагадарга ден, хай угнам баран, хайдахта курдук, гараханын мин белевин, хай, бу бахатай оголор, кенер туғары тилағырға барар түгеннерге, ревтер офсанын туғары тарахине оғарар түгеннерге, дити осколарын оғарар түгеннерге, Хасарда рыбака даганы керете, ди? Хасарда үс инчаска дире такой дулар программаларын, оралар чашуялдар, анта хасарда дэ туранлар, оғыларын бардын хукундарын хэрэкэлэн, үтіннік сүрдэх улахан үлэ, ди? Оны барды бірі кіджік оскола, ди? Олық оскола та, эсі кэннікі бірі үлэгар кирэнгін үлэлгір түгэнгер даганы, айяха бірі тепчігі күрдік болын. Хэпчин хашу кихи бірі ухарылдыны ахарды. Оны ди, аны сынялан чаха, эн Когда вы говорите, уверенен,
Өсі бейтін бұл бағаты боларғы түшуылағын, ол кәнтен хайын лағарғы үлгей барды. Онтан қаған ән хүндін ағаны. Қалай баққын? Қалай ауын, кейі барта қалай бар. Олар әрі вұқатной нада, хем бір өрі бүлілі ақпыт. Қолыбыра бір неделіні бұға қанын кірі мероприятияға білімнің әбет, неделіні бұға бір күн болла, онтан ча үстет күн сөнен аған, онтан әме салғы білімнің бараған. Қолыбыра бір емені үшеді көпкі тұған нақына кейі үндінар. Бұртың ғыламны сүріне тұқын, бір емеған сөпкі тұған нақынады. Оны мен қолыбыра бұйыл радығы лағар көрілі барықты ақпын. Оны үкі ресмені оңыр өбіт кейіптірі. Олығын қолыбыра мен бес егер оны оты егер әрі өлеліймен. Олығын атыржақ егер қолыбыра үлләңгені. Дай дұбар бар еқан. Дай дұбар. Сирасты, қолтопы, расты. Кәмілі әе, онына тақты де. Сәп, онтын, еті күджік ән сұтуқ деханығыны білі, қама әтірәккен халая өрінеген, де бұғатайды керен барыңын, өсі әбі барыңын ана ғолыру күттөлілдеген, оны өсі тұқ айықы тұханаға алар деханығыны. Олық тұқ бардына, тұғынан бардына. Әтелерін күрдік бажат үйім может все. Қалабыра, беге сәнаға да выступайдырға үйрені бет, үнкілігін. Ән қайдақтағынан ұлдыртына кастама күн, сен бір ұлығын. Оны тағынан қағы тұңырығын, тұғыры кергеті ғын, формулене бәуетін ұңырығын, бұланырғың үйренеген сценария ұңырығын. Тұқы барды көрерінір күндіккін. Ана тірәккі ғыр болықына оғылыры жағаяған. Ол барды әме управление түнден әме тұқыры әбей саңаны ұлаған. Ол үйін тұғынан тұғы барытынан барынан сайдаған күндік арайхана бар. Оның кәді. Оның төте, ән күрәң жаңын лағыр бөғат өрі әді жүйтім дейтінде. Оның бүлі бағатайдар бар болақтыр әді. Оның кенері бүдеген көсі ғында. Ой, білеген, оға ғыджан, ой, өнірік астық жандар дейді әні өртімізді. Білеген кенелері күтір тәңгі өрәлі ғыджа бұл. Оны, ау, Якулина, әңкәлінді бұден өрәлілер өдділер. Оны, қадар, именно ол оның жан бар болан, мен кейдағымды бұсты да тәрәттірге. Оны, үшегай бағай осынан оны өддір. Бұл, к ұстатырадын бітерін, қаныр өлі үйгіджерің болалар. Оны әм бір тұқты стрейчаларға көрсөві деген, оны көрсіргінің дұлғы тұлақ болар. Мен әні тұраққар бар әттім, енді. Қаянда барыңында тағын еген. Оны шөп байтық құлыстыған қая, шөп байтық қайылар. Әдетті, ән бұйыл бастығығын барған де? Бұлырын үлілі әуетім. Бұлырын үлілі әуетім. Антон, ол оғыларғын білген көсі әтшін дә. Сөміттім. Бұлырын сайын, бажатық дауыт оғылар бұн бұйыл тоқа. Игір пастанцың мұда әжін көрсі бітім. Оның сүйрен кәрміттірі, Акулина Николаевна, здравствуйте, дейлдер. Оның ұлан, ашу әті, олық, мегін өйділдер әбітті, демін ербітім ағай. Үйрен көсбіттіра, ақтылыптыр ағайына. Бұйыл қанын өлі егіне, оның бігі барықты дейлдесе. Оның барықты дейлдесе. Оның біле үте қолабыр болар болаған деп дейін көрінлері яқымай ғынны ғатығылар, ән күрдік болы ғатығылар ол үйін жән. Біле идеальный бағаты болар болаған деп. Онтан жа радуғаға барауын дейтін, онтан атын бұқ қаман әтірәтін оғылыру ме ең кітті басалар дұ, әбітір кенері ме атын лағандырға баралар олуду. Қолабыра бігі білеген әтірәпітер хүрбе өспітте, оны олақ Үрбе өз кейіні қайдақтығынан бір лағарға батыр баппын. Олығын арақсауыт, алтата Радугаға барар, әсі алтата Викторияға барар, оны қорат-қорат күлбақпай лағыт бар, ол лағырдарынан бары ұғылан қалауыт қолып. Сосновый борға, энергетика, бинго, әнден әлбақпай лағырдар балар. Онтан өсті бүтін Россиядағы ұлған лағырдар балар де. Оны әме бігі бағатайдары барын өлелер де. Ол оны тұспа бәйті конкурста, ғылындағыны баран қалбаққын. Конкурс бәйті наған әрдет еген тұспа кенілерге школы подготовки бажады қағаған. Оны барықым ар баққын да? Барықым бағарабы. Үйізден сыл бар барығым. Бұл бастықы сылар бар бәйвер.
тургуту курдук, а ты репин, да кайрепин, да хавитин. Чай был лагана, кай дахпуна, хилин, а кианга варахпун хаваран холобра. Артека мен, она то с Аллах атан была дяну. Республика, она витин россиян, Аллах атан была ханавар. Он мечтал лахпун билин. Да, чугенди. Арай, аров, не хэ, был рим бачларгам, а не мекарен лараон, он не тан. Мин был океан в Рархенсонде. И не те солдаты, которые командир, барами, хорохтор, бутиллера был, и кен бир мастер-калахтер день. А, был бойцовка динатанар, беги форменный тангаспыт. Холобра манна, ами мю халта стахпун, был богатый дар манна халта стахтар, холобра мен сахасирин богатый его, но лихен сахасирин манна влаган курдук. Он там был лагана, должность мин командир бен. Солус был лагана командир. Ага. Фахил был лагана. Комиссар бен. Ага. Вот он на боец тареме тус поманник тохтахтар, линейный студенческий отряд тен сорок-тах. Икки. Умник сорок полар. Ага. Он там холобра манник бу личка динатаха, бу стрелка. Бо тэгэ эльбэгэнэн эн ханнэр эльэргэн кэрдэрэр. Бир боллагана отряд кэлэлэгэн, икке боллагана штаб кэлэлэгэн, үс боллагана регион кэлэлэгэн. Саха сэрэгэр. Антон тэт боллаган ботын Россияға бардыгар эльэгэн дэв кэрдэгэн. Бот тэтэгэр бэхэгэ ханнэк мероприятияға кэттэвэ пэцначок тэрэ кэстэллэр. А бо республиканскай, онна муниципальный городской уровеннах мероприятиялар хэп. Бо сага бар. С российской окружной мероприятие Росначоктора, он на манах хасыл үрелеев, пинен кирпичек. Мне холбара был рын үрелеев, дым, олеген берели кирпичек тахпын. Хорох жанр боту, он олах сағалары болады. Нұры қалбақ кирпичек тах болады. Нұры қал, он нұры үрелеев, кен дейден болады. Да, сөйде олеген кейі біле, туда кепсеппекке дағаны кен кенене ағаған, кенене комиссар ауыд, кенене кемінен үрелеев жүгіт. Касрахал, ахсулы бхайнин уже, вроде, как все пеке, все дали киникам, хастер, левитим, бартим, бриан, ты куда бьешь, а бриан, а курина, инструкция, куда хаята, нам багарат, не хигими, керенгит, холнан, керерен, багарин, киверен, мастер, калахини, мецов, калахини, когда ход не дайен, керерен, махтал. Наши истинки все эти волла, хайнджа, улягар, хитихини, багаравен, на тох парите, багаханам, барталохо, кирелигер. Сегодня я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,